YouTube bai kwbangma ajiya tongmani hwnwi. Abo ba tongthoknai simi se ble, bo boni rang soi rok. Buphang kotor sampari, motom thumbar thumani, naithok thumbar thumani. Yay! Excuse me, ano, no, tini dai mano? Sure, sure, khe man sure. Na, na, aro thangwi sampari no borok ni simi, joto ni simi, ang sa auto driver, ang ni bokol ni rang no simi. Ang bus rang manani ya ta, sampari bo ang se tuai ya. Hingke nini mung le tamo Sampari? Bisa sino, sini nung kan jani mai ka. Ang sak sino solai ni mung sa ma tong. Sabe lo tong no. Ang bo chini college rogo angredi dancing tei modeling rok khai khaijak. O madam, ang college rogo bisa lo nai khaijak. Nang model le ta ko sikla khai ko. Beauty ni khe tamo sai tong? Officer, screw, screw diya si. Ani life tamo tongmani abo. Uncle, ang le kok rwui kisa kok ya. Oh, sorry, sorry. It's okay. O tamo kaisa sol singkhe internet, internet wng phai, reels, reels hwnwi. Hai khe no halok sengkha kwrwng kha ta. Sir, ang tabuk Saichungya, ang pregnant. Nini nono saichung di. Shit, yak yak sina sitting maya da, nonsense, ani chocolate kwlai kha. O chikon sa chocolate kwlaijakmani, nwng aswk wanajakha, aswk thamchi kajakha, lachiya. Lachiya ano nini kok. Nono Swati Savitri hai se ato ma nai bwlasa. Bwsani kwsa, oi hwnwi mano, aro bini kaham hwnkhe, bo salsa salsa hwnwi ma thango. Mung kaham ajinani belai kuthuk kok. Phiya ba mung hamya ajinani serap chapnai. Toksa tongwi saphuru rijak no. Ani decision. Nwng ano tamo wngkha? Family hamjaknai nwng tei rwna thangya. Tal tini tokke awaimung khai phunukjakna thangwi tongo. O hano tokke swnam tini norok khorok bwswk borok nangkha, hwnkhe sabo sabo bo role nakha kisa abono saui sukugwi khna. Chwng o nini ani halok, halok nini ani, sorry. Chwng omo halok nini ani tokke swnam thani puila to chwng hambai ma rio, tamo hwnle, first o uddog nanai yang chini producer Subroto tongo. Bo uddog nawi cooperate khainani bagwi tei khoroksa producer choose khaikha, PC Jamatia. Hwnkhe borok duijon ano sakha je, "Dara, nwng o story no, story bini no, bono swnam ridi, hai hai khaidi." Hwnkhe tabuk abono presentation khainani script. Hwnkhe ano, "Dara, nwng tabuk abono bahai khe entertain o twlang man o story no. Amo khai rwgadi." Ani cooperation, chwng collaborate khe khainai, chini ani collaborate producer tongo, malai rwkha, chwng khoroktham malai meeting khailaikha, hai khainai, hai khainai. Tarpore hero heroine choose khailaikha. Chwng aphuru kwbangma character no chwng nai naikha. Hwnkhe tamo hwnle chwng teibo kwcham hero rokno nai mankhamu. Phiya naiya tamo hwnle chwng tabukni youngster borokni se viewers bangkugo kwcham rokno khlai. Talent kwcham rokno tongo, kintu kwtal no bo view abo je chini message rinani scope bangnai bangno hinwi chwng select khaikha kwtal sobo naiman. Amo hai kheno chwng Dravid no personal audition nakha, Deepika no personal audition nakha, Sonali no personal audition nakha. Amo hai kheno jara main role o borokno khaikha. Aboni ulo chwng comedian bo film entertainment comedian bo nango, hwnkhe sobono naima kwbangma select khaijak. Hwnkhe last o kwbangma nini abi song tamo rok tongpai ba mention khai pailiya, amo hai kwbangma tongmani bisi nai naimani, oro o character actually Shankar, Da Shankar no shoot khaio hwnwi Shankar no choose khaikha. Omo hai khe tei kwbangma chini oro senior artist rok tongpaio, jotoni mung sapailiya, norok trailer no kheno sai manai sabo sabo tong. Apni song director wngwi eba norok joto story swinai wngwi borokno select khaiphuru borok narok di hinlai. Mane actor and actress, mane borokno chonani bagwi norok kok dui bai kwrwngkha. Sak baithang bai malai kok salaikha, borok narwk de hwnlai. Abono kwbangma matter tongo. Matter ni bisingtwi ta, oh. Age phuru kwbangma matter tongo, jokhon film khaikha hwnkhe kwbangma borok rok tongo, gunda wngna muchungya, jukar wngna muchungya, buma bupha wngna muchungya, bwta rok wngna muchungya. Ongkhe hero heroine nai. Phiyaba tabuk no nai naimani omo haiya, tabuk kisa borok change wngbaikha. Bollywood ni inspire eba Hollywood inspire phano hinmano. Tabuk borok jekunu character no accept khaina, tamo hwnle bini abo character tamo rijak, abono tabuk accept khaina chengkha chini Tiprasa rokbo, Tiprasa artist rokbo, je ang actually o character rok khai phutu phutu no phutu no ya abo borok choose khaina o. First chwng offer rimani pore borok hi ang manglak hwnkhe borok reject khai rio. Hwnkhe tabuk oro omo hai no hwnkhe tabuk sana thangkha khe o film o hero kisa villain character se, villain hinwi ba gunda borok hamya omo haiya, but character wise thangkha khe bo negative character se hero. Hwnkhe abono soje tei others rok khe negative no accept khaiya phano wngmano. Se Bajigor Shahrukh Khan ba Dor Shahrukh Khan ni jaga tei kwbangma offer manmani reject khaikha. Wngkha abo hai chwng to aswk to abo borok bai to sulaiya. Phiya ba amo hai hwnkhe tabuk o character no joto nayok accept khaiya. Phiya ba Dravid accept khai. O toke swnam thani o saboni khorang rwchapjak bai rwchap, no rwchapnai rok khe sabo sabo tong oro? Oro rwchapmani chini bai belai no singer khorang kaham, popular, famous Manik, tei Bipasha, hwnkhe tei Urvashi Tripura, hwnkhe tini loge tamo sing tamo. Tei khoroksa tongo newcomer, actually mung Ananta Jamatia. Hwnkhe abono karwi semai last time Tripura Idol phuru ang kok rimani tongo kaisa, Rahel Koloi bono sep nani, Rahel no sep rikha. Tei bini loge loge hidden tonmani Basrang Debbarma, bo Tripura Idol no, borok khoroknwi no rikha, total six singer to. O rwchap thini khorang thini kham tamnai rok hai khe ba music tamnai rok le sabo? Music tamnai rok kha actually Naithok, hwnkhe tei Tinku Murasing, borok khoroknwi no, hwnkhe gan kainwi ang swiyo, tei kaisa khe Manik swiyo. Actor and actress songno mwsaphuru, dancing khlaiphuru, logi rwnai rok tongna bwlai na? Tongo. Borok simi to mwsaya, actor and actress simi to mwsaya. Aborokni mung khe kisa samano? Abo kisa ulo bai hat maliya na? Thik ase, jai hok. Haya mung mano. Saliya, tabuk saya kota. Do, acha. Borok no chwng alka presentation khana nai tongo, abo khe saliya. Borok le kebeng mung do tong, mane personal matter, mane problem do phai. Mane parents rokni thani bo mahai rogo. Problem kwrwi. Tumung kwrwi nai. Ora alabut. Thik ase. Nayok ni main role hwnkhe tamo boni naisingmung, ma nokni naisingmung, amo bahai khe phaimani? Nayok to oro actually bo derajak lama no thango. Bo derajak lama o thango, phiyaba bo abono bahai khe kaham lama o kiphilwi phainani chaitokmung, bo jesuk derajak samung tang phano bo je kaham lama o phainani bo chaitokmung success de wngya abono norok pura film naikhe saimanai, phiyaba bo chaitogo. Hinkhe je chaitokmani abono chwng appreciate khaithai, tamoni hinmale borok derakha, derakha paikha, bono yakar rikha hinwi somaj bo bono norwi rikha hinkhe bo kiphil phainani bono bo jora rina nango. O matter no chwng phunukna muchungo, karon tamo hinmale borok wngwi achai phaikha, deramung kwbangma wngwi no mano. Bo teisa kahamo kiphilwi phainani, hinkhe kahamo kiphil phaikha hinkhe society bono bo yachakna nango, hinkhe abo hai kheno bini bo khapang bachana nango je ang bo kaham sinai hinwi. Tabuk omo simi ya, chwng alka topic o thangkha hinkhe romdi tabuk drugs rok bo kwbangma omo hin tongo. Hinkhe drugs no to bui kwbangma torture khaio, ei tamo drugs chakha khe, phiyaba amo solution ya. Solution kha parents ni hoite starting hoite bono tangwi bo abo ayang side thangkha. Aborok nainani bagwi, abagwi no chwng o film no, o halok no control khainani bagwi halok mung nango. Aw, chwng oro nukha je chwla masa. Ang sai tongkha je halok, bo halok no bubra swnamkha bo. Hwnkhe chini process khaimani ayang shooting ya sini swkang audition eba script bai ayang tai 5-6 month nango, omo hai kheno chwng prai 1 bosor lai thangkha, hwnkhe overall yang tabuk editing, dubbing, subbing miliwi total chwng derok obono process khaina tabuk pai, tabuk to paikha no, tokhono chwng tikliya kho, abo 1.5 bosor no nang thangkha. Actress and actor, tei actor ni loge chini Da Songkor tongo. Hwnkhe borokni omo to puila borokni album khlainani, mane film album phainani, omo to puila borokni, bomo hai borokni experience phai? Leading part o tongnai jotono kwtal, leading role o tongo, Dravid bo film o first time, Deepika bo first time, Sonali bo first time, joto first time. Shankar bo first time, tai ada supporters khe kintu senior rok. Bo mai borokni experience nukha na ang le. Borok kwtal kwtal experience manjago borok, ani experience ang borokno abo sai kulpaiya. Phiya ba borokni experience borok se ano express khaio. Mane borok romdi, rwchapphuru to tai khoroksa khorang bai se borok expression rio. Tabuk sak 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 baithangni khorang bai abono express khainani abo ba abo je character o hapnani dialogue simi sai paithangma bai tongya. Bini dialogue ni bini mokol ni mane karon kaisa acting khaina hingkha hingkhai first o nini body language simi bai ya, wngkha simi ya, nini kothai ni loge loge nini mokol, bukhuk, abo bebak haino abo experience no borok mane tikhlai mankha, abono kaisa borokni kwtal hwnwi borok ang bai share khaio, abo belai kwtal khe ma tongkha. Oron de puila mane trailer phunuknani bak ma. Trailer tini launch khai tongo. Oron puila na? Khwna khe borok. Khwna to dai khaiya chwng. Launch one time no, abono chwng oro khaikha. Hingkhe tabuk aboni pore to share wngkha YouTube ba ma hingkha chini tabuk norok media through te, media no belai hambai ma rw bagwi norok through te bo chini abo mane teibo pirjak thung abo je launch wngkha chini trailer. Tei phainai talo phiyokjagwi tongo borok khulumung. Exact date sai di man, bo tarigo release wngnai full. Abo chwng decide khaiya kho kaham khe, karon tamo hwnle board exam tamo rok tongbai, abono kisa naiwi borok jate disturb wngya twi abono naiwi chwng khaina bagwi chwng kisa decision nalai tongkho, bo buphuru khaikha khe chano.